Gadewch ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di teir di'n plith tywallt ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heidiant i'n Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n abaned drws nesaf yn y neuad. Atgoffa am y gynhadledd haf, yr wythnos olaf yn y mis, ac yn ystod yr wythnos yr oedfa yn Saesneg fe fydd na un oedfa Gymraeg, prynhawn dydd Iau am hanner awr di 4, ac fe fydd Mr Geraint Jones o Drefor yn pregethu. Oedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgliad cael ei gymryd, gewn ni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 118. 118. Iesu yw'r enw mawr digoll drwy'r ddaear oll a'r nef. 118. Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 6 benod ac yn dechrau yn adnod 35. Ioan, penod 6, adnod 35. Mae'r Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw Bara'r Bywyd, yr hwn sydd yn dyfod at y fi ni newyna, a'r hwn sydd yn credu yn o fi ni sycheda un amser. Eithir dywedais wrthych i chwi fy ngweled ac nad ydych yn credu. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Canys mae fi a ddisgynnais o'r nef,
Nid yw wneithir fy wyllus fy hun, ond y wyllus yr hwn am hanfonodd. A hyn yw y wyllus y tad am hanfonodd i. O'r cwbl aroddus i fe i mi, na chollwn, ddim ohono, eithir bod i mi ei atgyfodi ef yn y dydd diwethaf. A hyn yw y wyllus yr hwn am hanfonodd i, cael o bob un ar sydd yn gweled y mab ac yn credu ynddo ef fywyd tragwyddol, am y fi ei hatgyfodaf ef yn y dydd diwethaf. Yna yr Iddewon ar wgnachasant yn ei erbyn ef a herwydd iddo ddywedyd, mae fi yw'r bara a ddaeth i weired o'r nef. A hwy a ddywedasant, ond nid hwn yw Iesu mab Joseph, tad a mam yr hwn a dweinom ni. Pa fodd gan hynny y mae fe'n dywedyd o'r nef y disgynnais? Yna yr Iesu atebodd ac a ddywedodd wrthynt, na fy'r mirwch wrth eich gilydd. Ni ddicho neb ddyfod ata fi, oedd ddieithr i'r tad yr hwn am hanfonodd ei dynnu ef, am y fi ei hatgyfodaf ef y dydd diwethaf. Mae'n ysgrifenedig yn y proffwydi a phawb a fyddant wedi ei dysgu gan Dduw. Pob un gan hynny a glywodd gan y tad ac y ddysgodd sydd yn dyfod ata fi. Nid oherwydd gweled o neb y tad, ond yr hwn sydd o Dduw e fe awelodd y tad. Yn wir, meddaf i chwi, yr hwn sydd yn credu yno fi sydd ganddo fywyd tragwyddol. Mae fi yw Bara'r Bywyd. A byddai bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron ar dy ddydd ac yn llawenhau am bob un cyfle i ddod i alw ar denw ac i ddod trwy heiddiannau Iesu Grist ei hun, dy fab a'n gwaredwr, a thrwy'r hyn oll awnaeth ef drosom ni, i ni yn gallu dod a sefyll wrth flaen, fel rhai sydd wedi gorchuddio'n llwyr a chlogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist, yn rhai sydd yn lan oherwydd ei waed wedi'n golchi ni'n llwyr. Ac felly o Dduw yn blant i ti yn dod yn gwybod ein bod yn aml yn crwydro, yn aml yn dadl di lawr, ond yn dod fel plant ac yn dy alw di'n dad ac yn galw arno ti i ddangos trigaredd unwaith eto tuag atom. Y byddi di'n edrych arnom nid ac yn delio â ni nid yn ôl ein heiddiant, ond yn ôl y ffaith ein bod wedi'n mabwysiadu i'th deulu di. Dy fod yn dad nefol trosom. Ac o Dduw felly i ni'n gofyn i ti i edrych arnom unwaith eto heddi ac i ddod i'n plith, gad i ni brofi dy bresenoldeb y modd nad ydyn ni wedi brofi o'r blaen, gad i ni flasu, gad i ni deimlo, gad i ni fod yn ymwybodol dy fod yma yn ein plith ac i'r ymwybyddiaeth hynny i fod yn fwy llethol na'r gwres yma y bydd yn brofiad fydd yn ysgytwol ac yn ei newid ni, yn traws newid ni. Yn traws newid yr rhai sydd tu allan i'r deyrnas y byddant yn dod o dywyllwch i oleuni ac yn dod i bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac i'r blant o Dduw i ni'n galw arno ti, i'n traws newid ni hefyd, i beri ein bod ni yn agosach ata ti, yn rhodio'n agosach, yn byw mwy fel yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni o Dduw i fod yr hyn yr wyt ti am i ni fod. I ni yn gofyn i ti o Dduw i weithio yn ein plith ni yma ac ymhlith yr rhai sydd yn gwrando, ond hefyd o Dduw ymhlith yr rhai sydd ddim yn gwrando. Rhai yn ymwybodol o'r oedfa ac eto yn benderfynol o beidio fod yn rhan, yn benderfynol o beidio gwrando, rhai sydd wedi hen droi cefn, y rhai sydd wedi camu yn llwyr i'r byd. Ac felly o Dduw i ni'n cyflwyno nhw i ddofal di ac yn gweddio hyd yn oed nawr y ble bynnag y maint, y byddi di yn agor ei llygaid i heneidiau, iddynt weld ei hangen ac yn dod i'w hatgof nhw. Yr hyn y maent yn barod wedi glywed, yr hyn y maent yn gwybod sydd yn wir, ac y bydd hyn yn ei argyhoeddi nhw o'i pechod. I ni'n gweddio Dduw am yr rhai sydd yn llwyr yn y byd ac erioed wedi ystyried y ffyrdd, erioed wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist, erioed wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth ac yn gofyn o Dduw i ni yn credu fod e'n bosib, dy fod ti yn abal i wneud yr hyn sydd yn amhosib ac yn gofyn i ti o Dduw i beri y byd na ryw ymwybyddiaeth yn dod iddyn nhw. Y bydd na rhywbeth yn peri iddynt feddwl ac yna iddynt ofni ac i geisio. O Dduw, yr wyt ti'n gallu wneud hyn ac yn gweddio byddi di'n ei wneud unwaith eto. Gad i ni weld y law ar waith, i ni'n cyflwyno'r oedfa yma, yr holl ddydd ac yna'r cyfarfodydd sydd yn dod, yn meddwl am y gynhadledd, ac yn arbennig i ni yma yn meddwl am y gynhadledd, am yr oedfa Gymraeg yn gweddio y byddi di'n rhoi nerth i ddwas wrth iddo baratoi ac yna wrth iddo bregethu. Na fi dim rhwystyr,
Na fydd yr un drwg yn gallu dod ag unrhyw beth ar ein traws ni, fydd yn dod â rhwystrau a cymlethdod. I ni'n gweddio Dduw y bydd y gair yn cael ei chyhoeddi yn nerth yr ysbryd glân ac yn dwyn ffrwyth. Tyrd o Dduw, rhoff fydd i ni i ddisgwyl pethau mawr ohono ti. Diogela ni nawr, bendithio ni, rho'r nerth corfforol sydd ehangem i wrando ac i geisio ac i addoli. Helpa ni yn ein hoedfa. Tyrd di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 300, hyfryd lais Efengil hedd sydd yn galw pawb i'r wledd. Emyn rhif 300 gawn ni sefyll i'w chanu.
Gadawn testyn o'r Efengil yn ôl Ioan, y 6 benod ac adnod 48. Ioan 6, adnod 48. Mae fi yw Bara'r Bywyd. Mae yna ddigon yn y cyflwyniad I greu pregeth, I rhoi neges bwysig. Mae rhaid fod yn ddisgybliedig. Nad ydw I yn pwysleisio gormod ar y cyflwyniad gan fod nid dyna'r testyn, ond fe fyddai'n rhoi cyflwyniad, ond yn ceisio peidio ymhelaethu'n ormodol. Ond yn yr darn yma, mae yna'r ddarlun o natur dyn sydd I weld yn glir, ac hefyd yn y darn yma, mae yna ddarlun o'r cyfoeth ac ysblander sydd yng Nghrist I weld yma hefyd. I'n dysgu popeth sydd angen I ddysgu am ddyn ac am Grist. Ac yr oedd y bobl wedi gweld y modd y bwydodd yr Iesu yn wirthiol, y 5,000. Fe nath fwydo pobl mewn modd gwirthiol. Ond eto, nid oedd y dealltwriaeth gan nifer ohonynt o'r hyn a wnaeth yr Iesu. I ni gweld yn adnod 26, yr Iesu atebodd iddynt ac yddywedodd, yn wir y meddaf I chwi, yr ydych chwi yn fy ngheisio I, nid oherwydd I chi weled y gwirthiau, either oherwydd I chi fwyta o'r torthau a'ch digoni. Ac hyd yn oed fyna mae yna wers, cyn I ni fynd at y gwersi eraill yn y cyflwyniad. Mae yna wers fan hyn, pa mor wir yw hyn o lawer hyd heddi, yn ceisio falle, yn mynychu, yn ymwneud â chrefydd, ond dim ond hyd ymai yn bodloni ei gofynion daearol nhw ar y pryd. Yn bodloni gofynion cnawdol. A fe all hynny fod yn amrywiol. Yr gwahanol resymau yma I pobl yn mynd i'r capel. Ond un beth ni'n gwybod, mae yn I bodloni nhw. Oherwydd dyna falle oedd I magwraeth nhw, dyna beth yw'r drefn. Mam a dad yn mynd i'r capel a'i mam a'i tad nhw, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac yna I chi yn teimlo'n gyffyrddus yn y capel. Ond ydw hwnna'n wir, mae yna rhyw gysur I ddod I rywle, roeddech chi'n mynd fel plentyn. Ac oni bai bod chi'n gwrthryfel am fawr, yna fyddwch chi'n ddigon hapus eich byd cyn belled nad oes disgwyliadau arnoch chi. Yna, fe fydd na lawer, dal I fynychu mae'n od yn diwedd. Pam fod na rai pobl dal yn mynd I capeli, pan nad yw'r Efengil I cael ei ffregethu. Ac I chi'n gallu dod i'r casgliad, maen nhw'n gyffyrddus. I ni'n gyffyrddus ar y deilad, I ni'n gyffyrddus ar y mynau, ni'n licio canu, ni'n licio clywed y pregethwr yn rhoi stori, ni'n licio cael falle cwsg bach tra fod y pregethwr yn pregethu, ac yna deffro pa mae'n dweud amen. Ac yna mynd gatre'n teimlo, os oes na Dduw, fydd yn hapus gyda ni bod ni'n mynd i'r capel. Mae yn ein bodloni ni'n gnawdol, mae yn ein siwtio ni, mae yn talu ffordd I ni fynd, mae'n neud I fi deimlo'n well, dwi'n teimlo'n saff. A dyna oedd rhai fan hyn, yr oedd nhw wedi bodloni gyda'r bara, ac felly'n dilyn Iesu Grist gan bod nhw wedi cael bara a physgod. Roedden nhw'n meddwl, wel, oedd yn rhyfeddol, oedd, ac mae'n elfen fyna, pa maen nhw eisiau gweld mwy o'r peth, ond beth yw'n amlwg fan hyn, roedd ei boliau nhw wedi llenwi. A mae hwnna'n mynd yn bell o'n diwedd. Os ych chi'n peri fod rhywun wedi cael ei bodloni, felly ddweud o'n nhw'n ôl. I ni'n gweld ymhellach yn y benod yr ymateb cyfarwydd pan yn dod wyneb yn wyneb ar gwirionedd, a dyma I chi wers ysgytwol yn y cyflwyniad, mae yna ddigon fan hyn. Adnod 43, yna yr Iesu atebodd ac yddywedodd wrthynt, na fyrmyrwch wrth eich gilydd. Mae e nawr yn gweld. Mae e'n gwybod beth sydd yn ei cylonau nhw, ac mae e'n gweld ac yn clywed yr cwyno yma. Yr anfodlonrwydd yma. Nawr maen nhw'n dechrau deall rhywbeth. Mae'r cwyno yn dechrau. Maen nhw'n ffeindio bai rywle. Maen nhw'n chwilio am ryw fai. Ac yn sicr doedden nhw ddim yn deall yr elfen ysbrydol, adnod 52, yna yr Iddewon a ymrys o nasant a'i gilydd, gan ddywedyd, pa fodd y dichon hwn roddi I ni ei gnawd i'w fwyta? Wel, I ni gyd yn gwybod. Doedd Iesu Grist ddim yn sôn am bita cnawd. Mae pob un yn mynd I wybod hwnna, hyd yn y rhaid sydd ddim yn ysbrydol, ond I chi'n gweld fe'n rhyw natur, ond mae yna rhyw natur. I ni weld y dro o tro.
I ni'n gweld pobl eisiau ymateb, eisiau chwilio am gwyno, eisiau ffeindio rhywbeth o'i le ar y bregeth, eisiau ffeindio rhywbeth o'i le ar y neges, ddim yn licio'r neges, ac yna yn canolbwyntio ar rhywagwydd ac yn meddwl, na, dydw i ddim yn hoffi hwnna, yn gwybod yn iawn mai nid yna olygyr, ond allan o'i ffordd I chwilio am reswm I wrthwynebu. Dyna yw natur dyn, dyna sy'n wastad wedi digwydd. Digwyddodd Iesu Grist, mae wedi digwydd dros y 2000 o flynyddoedd canlynol. Mae wedi digwydd dros y canrifoedd. Mae yn digwydd y ganrif hon. I ni'n ei glywed trwy'r amser. Mae yna rhyw dwptra, mae yna rhyw resymau ffôl llwyr. Bron iawn gai fentro dweud, rhyfygus. I ffeindio bai ar yr hyn sydd o ddiw ac yn ffyddlon. Yr oedd hwn yn ryfygus tuag at Iesu Grist, yn chwilio am reswm I byd o deall. Sylwch y modd y mae'r Iesu nawr yn herio, y sawl oedd yn honni bod â diddordeb. Mae'n mynd ymhellach nawr rhai nawr oedd yn honni bod nhw'n dilyn yr Iesu. A diddordeb ac yn ei ddilyn I bwynt. Roedd rhain yn broffeswyr yn ddisgyblion, yn rhai oedd yn dilyn Iesu ble bynnag oedd yn mynd. Sylwch beth oedd yn dweud wrthyn nhw adnod 61. Mae yna wers fan hyn I bob math o bobl yn does. Adnod 61. Pan wybyr Iesu ynddo ei hun, fod ei ddisgyblion yn grwgnach am hyn. Fe ddywedodd wrthynt, a ydyw hyn yn ei rhwystro chwi? I ddewon yn cwyno, crefyddwyr. Dyma, allan ni roi darlun I ni fan hyn yng Nghymru. Y capelwyr. Yr rhai sy'n cysau'r efengyls. Yr rhai sy'n dweud bod ni dros ben llestri. Yr rhai sydd ddim yn credu dim byd. Be maen nhw'n credu? Ond maen nhw'n credu rhywbeth. Ydyn nhw'n credu mewn Duw? Wel, os ydyn nhw, pa fath o Duw? Duw sydd yn gadael pawb i'r nefoedd? Na, nid pawb i'r nefoedd, maen nhw'n dweud. Achos maen nhw bobl ofnadw. Ond ble maen nhw'n mynd? Sa'n gwybod. Be maen nhw'n credu? Dwi ddim yn gwybod. A'r rhai sydd yn chwarae crefydd ac yn dda yn y beth hefyd, maen nhw'n gwybod yr emynau, maen nhw'n cyhoeddi rhywbeth, ond dwi ddim yn siŵr be maen nhw'n cyhoeddi, ond fel yr Iddewon, ni'n grefyddol. Ond roedden nhw'n cysau Iesu Grist ac yn cysau'r efengyl ac yn chwilio am bob math o resymau i'w feirniadu fe. Ond nawr mae'r Iesu'n delio nhw, mae'n symud ymlaen, mae'n delio nawr gyda'r rhai sydd yn broffeswyr. Yn ddisgyblion Iesu Grist. Nawr, ni ddim yn sôn am gapelwyr a chrefyddwyr Cymru, ni'n sôn nawr am yr efengyls, fel mae'n cael ei galw. Na chi derm ofnadw. Pobl coleg yn galw peidiwch yn mynd yn agos i'r efengyls. Y pobl efengylaidd. I ni'n sôn falle am rai fel hyn nawr. A dyma be mae Iesu Grist yn dweud. Y pobl oedd yn dilyn Iesu Grist. Pobl oedd yn gwneud proffes. Ond oedd Iesu Grist yn gweld bod nhw hefyd yn grwgnach. Ac fe ddywedodd wrthynt, a ydyw hyn yn eich rhwystro chwi? Mae yna rhywbeth yn eich rhwystro chwi hefyd. Sawl gwaith dros y blynyddoedd ydyn ni wedi gweld hyn. A dwi'n dweud hyn yn aml o sil I sil, falle bob sil dwi ddim yn gwybod, achos mae wir yn broblem i'r oes hon. Fel pob oes. Pa mae'r geiniog yn syrthio i'w le. Pan maen nhw'n deall beth mae'r neges yn ei olygu, deall ar ryw bwynt. Ac yn dechrau deall ar hyn sydd yn ddisgwyliedig, mae yna gwyno, mae yna rwgnach, mae yna pam bod e'n dweud hynny. Mae yna ymbella'i, ac fe welir y neges yn rwystyr, ac mor aml y canlyniad yw adnod 66. O hynny allan, llawer o'i ddisgyblion ef a eithant yn ei hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Dyw e ddim yn sioc nag yw? Dyna yw hanes yr eglwys, wastad wedi bod gelyniaeth o grefyddwyr, wastad wedi bod yn hanes yr eglwys yng Nghymru,
Crefyddwyr yn gwrthwynebu yr rhai oedd yn pregethu'r Efengil, yr Pantycelins, a'r Howell Harris, a'r Daniel Rowlands, a'r Christmas Evans. Mi roedden nhw'n cael eu gwrthwynebu gan y crefyddwyr traddodiadol, y sefydliad. Ac yna dros y canrifoedd ni wedi weld, ni'n gweld y dal yn ei weld ond ydyn ni. Ac yna beth ni'n gweld fan hyn wedyn ni ymhlith o'r rhai sydd yn rhan o'r disgyblion yr Iesu, yr rhai sydd yn gwneud proffes o ryw fath. Ond mae yna gyfnod yn dod bod yna rai yn ymhellhau. A llawer o'i ddisgyblion a eithant yn ei hôl. A sylwch, mae'n drist ond yw e, ac ni rodiasant mwyach gyda gef. Doedden nhw ddim eisiau gweld Iesu Grist eto. Doedden nhw ddim yn hoffi'r neges. Dyw pobl ddim yn hoffi'r Efengil nagyn. Yn ni'n cyhuddo o fod yn eithafol, yn dros ben llestri, yn ddeddfwrol, yn galed, allan ni fynd ymlaen. Wel, fydd wedes i, mae yna ddigon fyna am bregeth, sawl pregeth. Ond cyflwyniad yw e wedi bod braidd yn hir, ond fe geisiau fod yn gyflymach ar y pwyntiau nesaf. Y 3 pwynt canlyniol yw bywyd, blasus a bwytewch. Wel, yn gyntaf, bywyd am driennus o sefyllfa. Yr Iddewon yn herio yr Iesu, yn mynnu arwydd i brofi ei fod yn well na Moses, a bod y bara a roddodd Moses yn well. Lle chi credu'r peth? Yn well na'r wyrth a wnaeth Iesu Grist yn bwydo'r 5,000. Maen nhw yn trio tynnu'r Iesu'n darnau ac yn trio dweud, o, dwi ti'n ddim byd, ond mae Moses. A dy bara da'r Moses, lot yn well. Yn fwy o wyrth a beth ti di wneud, dyna beth o'n nhw'n wneud. Honnant i fara Moses ddod o'r nef. Mana o'r nef, maen nhw'n dweud. Ond mae dy fara di, Iesu, yn dod o'r ddeiar yn barod. Oedd y bachgen gyda'r torth a'r pysgod. Mae e'n fara sydd wedi cael ei bobi ar y ddeiar. Bara deiarol yw hwnna. I ti'n meddwl dy fod i'n neud gwyrth, ond mae'r bara ti wedi defnyddio yn dod o'r ddeiar. A mae'r bara mae Moses wedi defnyddio wedi dod lawr o'r nef. Ac o'n nhw'n meddwl bod nhw wedi cael Iesu. Bod Iesu wedi bwydo 5,000 gyda basgedau o fara a pysgod. Mae'n ofnadw yn dywe. Ond dywe ddim yn syndod. Wrth weld sut y mae calon dyn yn gwrthwynebu'r gwirionedd, dyna'r agwedd drwy'r amser. Adnod 31, ein tadau ni a fwytasant y mana yn yr anialwch, fel y mae'n ysgrifenedig, fe a roddodd yn fara o'r nef i'w fwyta, ac fe gywirodd yr Iesu hwy ar y mater yma, fe ddywedodd wrthynt, mai i chi'n anghywir fan hyn. Fe ddywedodd wrthynt, mai Duw oedd wedi anfon y bara lawr o'r nef i Moses a'i bobl. O Dduw y dath y bara. Pidwch ar edrych ar Moses na ddim fel Duw rhoddodd y bara o'r nef. Ond yr hyn oedd mor bwysig, mor hyfryd ac iachusol oedd y bara iddynt, oedd dal dim ond yn fara. Mai bara o'r nef ydoedd, mai mana o'r nef ydoedd, oedd dal dim ond yn fara i'r cnawd. I ni fita, ac i ni dyfu a bod yn iach. Ac yna mae'n rhoi gwers iddynt, ond yn gosod iddynt, mae cymaint gwell oedd e. Adnod 35, ar Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw Bara'r Bywyd. Yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni newyna. Ar hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser. Am fara ydoedd yr Iesu, yr un a ddaeth i lawr o'r nef. Mae lot gwell mana na'r mana dath lawr i Moses. Mae'r mana dath lawr i Moses yn wirthiol o Dduw, ac yn well na beth oedd yr Iddewon yn dychmygu ta beth, ond o Dduw yr oedd yn hyfryd ac yn flasus ac yn iachusol, ond erbyn diwedd y dydd roedd y bobl yn mynd i fod yn newynog eto, ac hebddo fe mi fydden nhw'n marw, ac ar ôl i bita fe fydden nhw'n marw. Bara oedd e. Dim ond bara. Ond mae Iesu Grist yn dweud dyma'r wers, a mae'n mynd syth at y wers, ond sylwch hwn, mae fi yw'r Bara'r Bywyd. Y bara yma yn well nag unrhyw fara dearol. Does dim pŵer mewn bara i ddod a chorff marw nôl yn ddiw. Bara cyffredin yn fater marw ond yw e.
ac wrth ei roi I un sydd wedi marw daw dim o'r un o. Ond nid yw'n anwyr, dychmygwch chi petai gyda ni gorff marw. A bod chi'n mynd i'r siop ac yn cael torth o fara. A chi'n rhoid y torth o fara i'r un sydd wedi marw. Dwi'n mynd I wneud dim byd. Wneith ddim byd. Mae'r torth ei hun yn fater marw. Ac nawr, mae'r corff yn farw. Ar ochr y ddau at ei gilydd, maen nhw wedi marw. Does dim byd yn mynd I ddod o'r un o yno. Ond am fara mae'r Iesu yn cyfeirio fan hyn. Am fara ydyw'r Iesu. Mae yn fara gwirthiol, mae'n dweud, fe ddaw ef a bywyd ysbrydol a thragwyddol. Yr oedd y mana o'r nef a'r pysgod a'r bara a 5,000. Mi roedd hwnna'n fara, mae yna wirthiau fyna, oes yn sicr. Ond, mi fydd y pobl yna yn marw rhywbryd. Ond pan I chi'n cymeryd o'r Iesu, fe ddaw hynny a bywyd ysbrydol a thragwyddol. Trwy waith yr ysbryd glân pan ddaw'r bara yma, y Bara'r Bywyd, mae'r Iesu gyffyrddiad ac enaid marw. Beth sydd yn digwydd? Mae yna wyrth yn digwydd. Rhowch badarn o fara I gorff marw, does dim byd yn digwydd. Dewch chi ar Iesu, Bara'r Bywyd, ac at enaid marw. Beth sydd yn digwydd? Pan mae'r ddoi yn cyswllt o'i gilydd, fe ddaw bywyd. Fe all hyn digwydd mewn oedfa. Mae'n gallu digwydd mewn oedfa. Mae rhywun yn gallu eistedd lawr mewn oedfa yn farw, ond trwy waith yr ysbryd glân, mae'r bara bywyd sef Iesu Grist yn dod, ac mae yna rhyw cyffyrddiad yn digwydd, mae yna rhyw uno, ac mae bywyd yn dod. Mae yna rhywbeth, fe welwch I fe ambell waith yn y llygad, fe welwch I fe'r baich wedi mynd, mae yna rhyw wyrth yn digwydd. Mae yna drawsnewidiad yn digwydd. Mae bywyd wedi dod i'r enaid yna oedd yn golledig. Dyna beth mae Bara'r Bywyd yn neud. Wrth ddod at Grist, wastad ceir gwirthiau, trawsnewidiad radical. Marwolaeth I fywyd. Dyna beth ni'n sôn amdano. Dydyn ni ddim yn sôn am ddewis Iesu Grist. Dydyn ni ddim yn sôn am broffes hyd yn oed. Ni'n sôn am ryw brofiad radical. Nid newid dros sydd yma, ond mae yn ysgytwol, mae yn dragwyddol. Am symlrwydd hyfryd ac eto dymderau o athrawiaeth sydd y tu hwnt i'n ymgryffred. Mae yn anhygoel ydyw, mae'r Efengyl mor syml ac eto mor ddwfn. Ni ddim yn gallu ddeall ond mae yn mor syml. A mae'r ddau yn gywir. Ac I ni'n deall, mae Cristnogion yn deall be mae hwnna'n golygu. Bydd y byd yn meddwl bod ni'n ffôl yn dweud y fath beth. Ienaid marw, ienaid sydd am rodio ar lwybr llydan sydd yn arwain at farwolaeth, ienaid sydd yn mynnu llenwi amser a phleserau gwag y byd, ienaid sydd yn codi dwrn at Grist, ienaid fel honno, yna trwy ras, mae yna rhywbeth yn digwydd. Ac mae'r ysbryd glân yn argyhoeddi'r enaid ac yn agor y llygaid mymryn iddo weld I angen am Grist ac yn peri fod yn newynu am Grist. Mae yna rhywbeth yn digwydd, oedd ddim yn deall ond rhywsut mae yna rhywbeth wedi digwydd bod eisiau dysgu mwy a eisiau ymgymryd o Iesu Grist ac mae e'n newynu ac rhywsut trwy ras mae e'n dod ac yn derbyn o'r bara yma o Iesu Grist. Beth sydd yn digwydd? Mae bywyd yn dod. Mae bywyd yn dod i'r person ac yn dod yn syth. Ac mae'r bywyd yn bwerus. Ni all byth golli'r bywyd yma. Mae e'n rhyw fywyd sydd yn tu hwnt I unrhyw beth arall. Mae e'n fwy na bywyd naturiol. Mae bywyd naturiol yn mynd I ddod I ben. Does dim modd i'r bywyd ysbrydol ddod I ben. Mae e'n dragwyddol. Mae'n ysbrydol. Nid fel y sawl a trodd I ffwrdd o Grist, ar ôl clywed ei eiriau, nid oedd rhain erioed wedi gwir brofi o ras yn ei bywydau. Doedd rhain ddim wedi blasu, ni flasusant hwy erioed o'r Bara'r Bywyd yma. Yr rhai ddwedodd yr Iesu amdanynt ei bod nhw yn cwyno, ac fe dro nhw I ffwrdd. Falle mynd I gapel arall, falle mynd i'r byd yn llwyr. Ond un peth sy'n sicr, yn troi I ffwrdd o'r Efengyl.
A be mae'n dweud fan hyn yw, ni brofodd llawer o'r heini. O'r gwir bara'r bywyd. A'r Iesu a ddywedod o'n thynt, mae fi yw bara'r bywyd, yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni newyna, a'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser, gan bod bywyd wedi cael ei roi, dyda mae'n wyrth. Mae'n wyrthiol, wel, gadewch ni symud ymlaen. Blasus. Wel, mae'r byd yn treulio holl oes, ond yw e, yn chwilio am yr hyn sydd yn flasus. Dyna be fydd yn wir o bob un person. Mae bob un person yn treulio ei bywydau, llwyr, yn chwilio am yr hyn sydd yn flasus iddyn nhw. Nawr wrth gwrs, mae'r hyn sydd yn flasus i fi yn wahanol i'r hyn sydd yn flasus i rywun arall. A gall hynny fod ym mhob maes. Ni ddim yn sôn nawr am fwyd o reidrwydd, ni'n sôn am unrhyw beth, pleserau, statws, beth bynnag sydd yn fy modloni fi. Yr hyn sydd yn dda i fi, yr hyn sy'n flasus i fi. Ond fe chwiliant am bethau sydd yn bodloni ac yn flasus dros dro yn unig. Dyna'r broblem, dyna beth mae'r byd yn chwilio amdano, yw chwilio am rhywbeth sydd yn flasus ac yn ei bodloni nhw, ond bob un tro tymhorol yw e. Y profiad o fwyta, yr hyn yr hoffwn yn hyfryd, ond nid yw'n wir. Mae e'n hyfryd. Dwi'n hoffi lot o bethau i fita. Un o fy hoff bethau yw mafon. Dwi'n gallu bita pob math o bethau sydd yn ymwneud â mafon. Ac allai ddweud hyn wrthych chi, bob tro dwi'n rhoi un, a fy ngwefusau mae'r blas, mae'n hyfryd. Ond mae'n broblem, achos os oes yna focs, o mafon yn yr oergell. Fe fita un, a mae'r blas yn dod i ben o fewn 3 eiliad falle. Mae di mynd. Felly mae rhaid fi fita un arall. Ac yna un arall. A mae'r bocs di mynd cyn i fi sylwi, ac yna does dim ar ôl am weddill yr wythnos. Mae mor flasus. Ond hyd yn oed ar ôl bita'r bocs o fafon, dyw e ddim yn para'n hir. Fe fyddai falle'n llawn am chydig bach, ond mae'r blas wedi mynd. Roedd e'n hyfryd am yr eiliadau, mae'r atgof yn hyfryd, ond dyw e ddim byd tebyg i'r blasu, ond mae'r blas wedi mynd i'r gorffennol. Mae e dros dro, mae e wedi mynd, wedi gorffen. O hyn sydd yn wir yn bleserau'r cnawd. Os yn bleserau amheus, llawn chwant, neu yn bleserau daearol derbyniol. Sym ots fan hyn, mae yna bleserau o bob math. Mae yna rai pobl prynhawn yma yn ymwneud â bleserau'r cnawd sydd yn anerbyniol. Ond beth i ni yn gwybod yw, fydd y drosodd mewn eiliadau ac yn mynd i'r gorffennol. A mae yna rai pobl yn mwynhau pleserau sydd yn dderbyniol. Ond fydd y drosodd, a dyna fe, rhyw fath o gwyliau. Chi'n cael gwyliau, chi di elwa hon fe am gyfnod bach, ond yna mae di mynd yn atgof. Yr unig beth sydd gyda chi yw cofio a lluniau. Dyna fe yn aml iawn. A chi gofod aros am yr un nesaf. Mae e wedi mynd i'r gorffennol, mae e dros dro. Maent i gyd yn dymhorol, para am ychydig bach o amser, ac yn fiant mae'n yn symud o'r presennol i'r gorffennol, ond hefyd, hyn yn byd yn ei geisio cymaint, nid yw yn llesol hir dymor, wrth ddod at ddiwedd ein cyfnod ar y ddaear. Ni all pleserau'r byd ddod gyda ni. Mae'r eiffdwyr wedi profi hynny'n do. Chi wedi gweld a darllen siwr o fod am yr pyramidiau ac yn y blaen ac yn nhw'n rhoi y nwyddau mewn, cera fe gyda ti i'r byd nesaf. Ond maen nhw dal yma. Ni dal yn ffeindio nhw. Dyn nhw ddim wedi gallu mynd â'u trysorau gyda nhw. Maen nhw dal ar ôl. Ni wedi ffeindio nhw. Ac maen nhw mewn amgueddfeydd. I ni ddim yn gallu mynd am pleserau gyda ni. Ni all ein pleserau leddfu ar y boen o ymadael ar byd, o cerddoriaeth. Dydwch chi bod chi'n dwlu ar gerddoriaeth. A allech chi ddweud hyn, oeddi'r cerddoriaeth i chi yn ei fwynhau llawer yn mynd i wella'r camu o fyd amser i dragwyddoldeb, pa mae'r ymwybyddiaeth yn dod? Be sydd tu hwnt i'r llen?
Be sydd tu hwnt I fywyd, oes na rhywbeth arall, ac yna mae ofnau'r bedd yn dod, ac I chi'n rhoi rhyw ddarn o gerddoriaeth mlaen, dyw e ddim o unrhyw werth. Dyw e ddim yn mynd I helpu'r enaid I wrando ar ryw glasur, I gamu dragwyddoldeb nag yw, y mae'r pleserau yma'n ddiwerth. Yn wir, yn aml y mae'r blas melys yn troi yn chwerw. Maen nhw'n troi'n chwerw, achos I chi'n cyrraedd y diwedd ac yn meddwl, dyw'r rhain ddim o werth. Dyw'r rhain ddim yn fy helpu. Dyw'r rhain ddim yn fy helpu pan dwi'n ofni'r beth. Dyw'r rhain ddim yn ei dim I leddfu fy nghydwybod I ddod â heddwch I mi. Dwi ddim yn gwybod pa le I droi, ceri nôl y gerddoriaeth, ceri nôl y tap yna o Cymru'n ennill rhyw gêm, ceri nôl beth bynnag yw rhywbeth I helpu fi teimlo well wrth I fi gamu o fyd amser I dragwyddoldeb. Dwi ddim yn gwybod beth sydd tu hwnt, ac dwi'n ofni marw, dwi'n ofni gwynebu Duw. Ceri nôl pleserau ac yna chi'n sylweddoli, dyw'r pleserau yma ddim byd, ac yr oedd y blasus yn yr anfoesoldeb, yr chwantau'r cnawd oedd yn flasus ar y pryd, nawr yn dod nôl, ac maen nhw'n dod nôl I bigo'r cydwybod, ac nawr maen nhw'n chwerw, nawr mae'n peri fod yr ofn yn fwy. Ond sylwch o, nid felly Bara'r Bywyd. Nid felly Iesu Grist, dywed Iesu Grist, mae fi yw Bara'r Bywyd, dywed rhai sut y bu'r mana, a ddaeth o'r nef, maen nhw'n dweud hyn, p'un ei fod yn wir neu beidio, dydyn ni ddim yn gwybod, ond fe ddaeth y mana o'r nef yn yr anialwch iddo flasu fel mel, neu hyd yn oed rhai'n dweud, yn blasu o'r hyn yr oedd yr unigolyn yn ei hoffi. Na, byddwn ni ddim yn rhoi hwnna tu hwnt I bob reswm. Achos roedd e'n fara gwirthiol yn doedd e. Un peth ni'n gwybod, mi'n fydde pawb wedi elwa. Fydde wedi bod yn hyfryd I bawb. Fydde neb wedi dweud, dwi'n licio manna. Achos mae yna lot o bethau, dwi ddim yn licio'r am bwyd. Ond allan ni ddweud hyn, bydde ni wedi licio'r manna. Mi'n roedd e'n wirthiol. Ond dychmygwch, yn fwy na'r elfen y blas. Mae'r rhaid yr oedd yn flasus. Achos wrth i'r Iddewon yn yr anialwch wynebu newyn, a'r gwendid a ddaw o'r newyn, ac yna'r marwolaeth oedd yn dod o'r newyn, am brofiad oedd I ddeffro yn y bore a gweld y manna ar y llawr. O, dyna I chi brofiad. Am ryddhad ydoedd, nawr nid yn unig yr oedd nhw, y rhieni, yn gallu bwyta a cael y blas ac yn cael y nerth, a ddim yn mynd I farw o newyn, ond yn fwy na yna, y bydda'r plant yn gallu bwyta a chryfhau. A dyna I chi flat, dyna I chi felys. Dwi'n siŵr oedd y felys ar sail hynny fwy na dim, a rhyddhad. Ond cymaint mwy ydyw I bechadur sydd yn profi argyhoeddiad o bechod, sydd yn teimlo gwacter bywyd, I un sydd wedi gweld ei heiddiant, i'r un sydd wedi gweld yr hyn sydd yn ei wynebu, y mae wedi gweld ei lygredd ei fryntni, mae wedi gweld bod ei weithredoedd gorau fel bratiau bydron, ac bellach y mae yn anobeithiol. Dwi ddim yn gwybod pa le I droi, neu falle rhai a magwyd ar ei lwydydd Crisnogol. 20, 30, 40 o flynyddoedd yn y byd ac wedi hen galedu, ond yna mae yna rhywbeth yn digwydd ac efallai'n teimlo sut fedra I ddod nôl at Grist. Sut fedra I ar ei ogrwydd yn llethol, a'r anobaith yn ormesol, mae'n pwyso'n drwm ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. A nhw efallai'n teimlo, does dim gobaith I fi. Ydych chi'n gwybod beth dwi wedi wneud? Ydych chi'n gwybod beth dwi wedi ddweud? Ydych chi'n gwybod unrhyw beth o fy hanes? Does dim gobaith I mi. Ond dychmygwch I un fel hwnnw neu honno, am brofiad,
pan yn dod I weld yr anobaith, nad oes modd gwella, nad oes modd helpu hunan, ac yna, rhywsut trwy ras I glywed falle ar y we, I ddarllen rhywbeth yn dod I oedfa, falle'n llwyr anobeithiol, ac I glywed am un sef Iesu Grist, I un sydd wedi dod mwyn bodloni pob un angen sydd ganddo, fod Iesu Grist wedi dod a chadw'r gyfraith yn ei le, am ryddhad, am lawenydd, am flas mwyaf melys oll i'r unigolyn yna, pan yn sylweddoli nad oes gobaith, ond yna I glywed mae gobaith, a fod Iesu Grist wedi gwneud yn ei le'r hyn ni all ei wneud, a fod drws wedi hagor iddo i'r nef am flas melys. Ni ellir ei ddisgrifio wrth glywed am un sydd wedi dod a mynd i'r groes mwyn cymryd ein cosb yn ein lle. Am felys o flas, nad oes damnedigaeth mwyach, gan I Iesu Grist gymryd y gosb, lle gynt yr oedd yn crwydro yn ddafad golledig, ond nawr wedi fynwesu ymreichiau'r bugail da. Nawr yn profi blas melys y mabwysiad ei fod yn blentyn I Dduw, bod etifeddiaeth yn aros iddo. Yn wir mae'n mwynhau'r ernes ohono nawr. Dyna sy'n wir, sy'n rhaid I ni fod yn y nefoedd, mae'r ernes yma nawr I ni'n cael y sicrwydd, I ni'n cael blas o'r profiad nawr ar y ddeiar. Bod ganddo waredwr nid yn unig sydd wedi rhoi bywyd iddo, ei achub o golledigaeth, ond un a fydd yn ei arwain, holl ddyddiau ei fywyd. Dyna yw Bara'r Bywyd. Mae fel mae'r emynydd yn dweud, o llefara a ddyfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn. Maen nhw'n flasus yn dydyn, maen nhw'n felys. O llydwyn I mewn dangnefedd ag sydd o anfeidrol rin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. Ni all holl hyfrydwch natur a'i melystra pennau maes, fydd gymharu a lleferydd hyfryd pyr maddeuol ras. Does dim byd mae'r byd yn gallu cynnig I ni sydd yn well na melystra clywed llais yr Iesu yn dweud wrthon ni dy fod Ti wedi dyfaddau. Gorffennol, presennol, dyfodol. Does dim byd gwell. Pan maen nhw'n cael eu partion, pan maen nhw'n cael eu statws uchel, pan maen nhw'n cael eu cyflogau mawr, pan maen nhw'n cael gwyliau ar ôl gwyliau ar ôl gwyliau, pan mae popeth yn mynd yn iawn, dyw ddim byd o gymharu a melystra Bara'r Bywyd. Gad I'm glywed, mae'r emynydd yn dweud, sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau'r nef, oedd I mewn yn creu hyfrydwch nad oes mwy gyffelu bef. Gyda am bennill I orffen, yr emyn. Dwed dy fod yn eiddo I mi mewn llythrenau eglur clir, tor am heiaeth, sych digysur, tywyll dyrys cyn bo hir, rwy'n hireithi, am gael clywed un o eiriau pyr y nef, nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Dyna chi fel ystra. Bara'r Bywyd. Iesu Grist cymaint gwell ag unrhyw beth gewn ni brofi ar y ddaear. Wel, yn olaf yn drydydd, bwytewch. Wel, adnod 48, mae fi yw Bara'r Bywyd. Adnod 35, a'r Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw Bara'r Bywyd, yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni newyna. Yr hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser. Pan dywed yr Iesu yr geiriau yma, yr hyn a ddywed yw, dyma beth mae'n golygu yw dewch. Be mae'n dweud yw cymerwch ohonaf, bwytewch, yfwch. Dyna be mae'n dweud. Un peth yw clywed amdano, neu bod yn rhan o drafodaeth amdano, ond mater arall yw bwyta ohono, I gymeryd o Iesu Grist ei hun. Wel, mae yn ddiweddar yn dros yr blynyddoedd diwella, mae yna fwy o'r rhain ar y teledu rhaglenni sydd yn dangos sut I goginio, neu falle cystadlaethau coginio yn boblogaidd yn dydynt. Ac allwch chi eistedd a gwylio'r rhaglen yn trafod y bwyd, yn dangos y technegau sydd ei hangen wrth goginio, efallai ceir gwybodaeth am ba mor llesol ydy'r bwyd arbennig yna i'r corff, falle.
Falle maen nhw'n disgrifio i chi pa mor flasus yw e. Chi'n cymryd I gair am hynny. Ymdrechir I osod y bwyd mewn modd prydferth. Deniadol, mae hwnna'n bwysig dydau hyn. Sut mae'r bwyd yn edrych ar blat. Ond mae yna un broblem yn does na. Ni allwn fwyta ohono. Mae'n amhosibl I ni brofi o'r bwyd ei flasu. Mae ar y teledu. Mae llawer yn gwneud hyn gyda'r efengyl, yn edrych ar yr efengyl, efallai yn edmygu'r efengyl, efallai yn hoffi trafod materion am yr efengyl, yn creu rhyw reolau diddorol sydd yn ymwneud â'r efengyl, ond nid ydynt erioed wedi blasu o Grist, ond nid ydynt wedi dod at Bara'r Bywyd, at Iesu Grist ei hun. Dyna'r broblem. Mae yna rai achos bod nhw'n teimlo'n gyffyrddus. Ond dyn nhw erioed, dyn nhw wedi blasu ohono. Dewch ato, dyna be mae'n dweud. Tra ei fod yn agos. Tra bod cyfle. Cyn i'r un drwg gipio'r awydd I ffwrdd, pwyswch eich enaid ar Grist, ymddiriedwch yn Iesu Grist, yn llwyr ynddo ef, fod yr hyn a wnaeth Iesu Grist trostom ni yn ddigonol. Pwyswch ar y ffaith, mae'r unig ffordd i'r nefoedd yw I Iesu Grist gyflawni'r gyfraith yn eich lle. Fedrwch chi ddim fod yn ddigon da, ond pwyswch ar weithredoedd Crist. Mae I gyfiawnder ef yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Pwyswch ar ei farwolaeth ef. Mae e wedi cymryd y gosb. Credwch I fod e wedi cymryd y gosb. Nad oes cosb mwyach I chi, ymddiriedwch ei fod wedi cymryd y gosb ar y groes. Ac yna pwyswch, ymddiriedwch fod hyn oll yn wir pam atgyfododd trydydd dydd yn fuddugoliaethus. Fe goncrodd Satan ar beth, mae e wedi ennill y frwydr. Mae'r hyn oll a wnaeth ef trosom ni yn ddigonol. Ac wrth ddod a droed y groes a gweld yr hyn a wnaeth, beth fydd yn digwydd yw hyn, fe fydd na rhyw fwyta yn digwydd. Fe fydd na rhyw ymgymeryd. Fe fydd cymryd yr Iesu I chi eich hun. Fe fydd yn wyrth. Sut fydd yn digwydd? Mae'r un fath ar yfed, fydd na rhyw yfed yn digwydd, ond chi ddim yn yfed a chi ddim yn bita, ond mae'r darlun yn ddigon clir. Fe fydd yn dod yn rhan ohono chi. Fe fydd yn dod I chi, dyna beth sydd yn digwydd, ac mae e'n eich denu chi yno, mae'n arwain chi yno, mae'r ysbryd glân yn arwain eich llwybrau droed y groes, ac yna mae'r wyrth yn digwydd, wrth droed y groes, mae yna wyrth yn digwydd, a mae'n rhoi rhodd o ffydd I chi bwyso ac ymddiried yno fe, wrth I chi ddweud, o Dduw graslon, bydd drigarog I maddau I mi, golcha fi'n lan, gad I mi ymgymeryd o'r Bara'r Bywyd. A beth sydd yn digwydd yw mae e'n peri bod hyn yn digwydd ac I chi'n cael bwyta ohono ef. Ac wrth I ni fwyta ohono am flas, am fywyd a ddaw yn llifo, ac yn wahanol I fafon unrhyw ffrwyth arall sydd mae'r blas yn para eiliadau, mae'r blas yma gyda ni hyd tragwyddoldeb. Mae e'n felys wrth I ni noswylo, mae e'n felys wrth I ni ddeffro, mae e'n felys wrth I ni wynebu treialon, mae e'n felys wrth I ni wynebu llawenydd, mae e'n felys wrth I ni wynebu penbleth a siom, mae e'n felys wrth I ni chwilio am arweiniad, mae e'n felys wrth I ni gamu o fyd amser I dragwyddoldeb. Mae e'n para hyd byth. O, fe fydd Crist yn bodloni'n llwyr. Felly dewch ato, bwytewch ohono. A'r Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw Bara'r Bywyd. Yr hwn sydd yn dyfod ata fi ni newyna, a'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser. Gadewch I ni weddio. O Dduw graslon, I ni yn gweddio byd ysbryd I ar waith yn arwain, eneidiau, yn peri iddynt brofi'r newyn a'r syched yma, ac yna iddynt dod at y groes ac iddynt ymgymeryd o'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Tyrd, gweithio, gad I ni weld gwirthiau unwaith eto yn ein hoes ni. Bendithia ni nawr, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 549,
549, disgyn Iesu oth gynteddoedd, lle mae moroedd mawr o hedd, gwel bechadur sydd yn gorwedd ar y mylon oer y bedd, rho i mi brofi pethau nad adnabu'r byd. 549 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.